Abahlali basemaqhubela kwaWard 19 kwaZakhele bathi umasipala uyafika zokulungisa le meko yemibhobho ezalisa iiyadi zabo kunye nezitalato ngelindle kodwa iphinde iqale phantsi. Omnye waba bahlali uNobantu Mtekwana noneminyaka engama-77 budala uthi le meko inefuthe elibi kwimpilo yakhe. Uthi ivumbi eliziswa ngala manzi limenze engakwazi ukuphefumla kakuhle. Kudala imali isenzeka le nto layithatha iveki nyanga zingaphi noba zimbini ntathu phinda khona igqabhuke. Uyathanda ingaphelanga nenyanga ephinda khona igqabhuke ibitsalwa amanzi. Andandiqhubekayo uba kwenzeka nto nalapha efranti ke nalapha kuthi bakucocwa ngapha belapha efranti yonke laa nto lena lavumba lonke lizapha kum ndibe ndinjena ke. Yandafektha kakhulu impilo yam ihambela mbi kakhulu ile meko ihlala phantsi kwayo. Eli xhegokazi lithi lidinga uncedo lokunikwa izixhobo zokuphefumla ngokuba livumba liyamongamela. Ingathi mna uba ndofumana i-oxygen ndixa ndiqhalisekile kanjena ngoba kunjalo ngoku. Ndiyazi uba noko i-oxygen ingcono kunale nto ngoba le nto lena ikwayingozi xa ndisi-overdose ndisebenzisa ngolu hlobo ndisebenzisa ngalo. Ngoku ke kum ke ingathi ndingabhetere yi-oxygen. Omnye umhlali uThembisa Mnqumevu uthi eyona nto imkhathazayo kukuba nabantwana bayachaphazeleka yile meko. Nabantwana ukubona abantu uyabona isikolo silapha isikolo bazawutsibela phaa abantwana babenzani ke ngoku baberonga abantwana beke neemoto ezigqithayo apha ngezi zibalekayo ukubona ngoku funeka ukuthi noba mhlawumbi uyagqitha funeka ukhawuleze ugqithe ngoba kaloku iza kuchaphazela. Uceba wale ngingqi uGama Maqula uthi uyayazi imeko abahlala bajongene nayo. Utyhola umasipala ngokungazi nesisombululo esisigxina ekulungiseni le ngxaki. So yes, I'm aware the situation. Umasipala has been trying to attend to the situation temporarily. That's why you'll hear that Babahlali Bati, this thing has been going on and on and on, because the matter was dealt with temporarily because of the old aging infrastructure. Now this problem arises. Now this line, Yasestofile, is catering for about 7 wards from Alcoa, and it's transferring this sewage to Fishwater Flats. So if it blocks here, all of those wards will suffer. Umaqula usibonise apho umasipala grumbe khona njengelinge lokufakela imibhobho emitsha ukuzama ukulungisa le meko. Nangona kunjalo, abahlali bathi bafuna isisombululo esisigxina kweli tyeli. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSisipho Mtiki apha kwaZakhele eGqeberha.